Yago silai twiwi haste ari laiwi phaikha phatar hasteni sikla khoroknwi. Tamoni bagwi haste ari laiwi pistol twiwi Tripura hasteo hap phaikha phatar hasteni o sikla khoroknwi rok. Kephek yaktun khlaina da wngkha eba khe samung sitra khlainai mafia da wngkha. Tamoni bagwi phaikana borok abono tabuk swngmung kotor. Pistol eba silai bai romjakha khoroknwi sikla. Romkha Dharmanagar thanani police. Romjaknai rok wngkha Bihar hasteni. Lukuchong raida salno palina bagwi haste gwnangwi tiyar wngwi tongma jorao Dharmanagarni North Continental Hotelni 27 nong room bisingo mankha pistol tei magazine. Tei romjakha Biharni sikla khoroknwi. Romjaknai rokni mung wngkha Ditraj Niraj Kumar, umor 12, tei khoroksani mung Indal Mukhia, umor 23. Silai pathamrok agio bo manjak police, phiyaba thaklaiya manmung. Tabukbo romjago, tabukbo manjago. Phatar hasteni tubui phailaio silairok. Je jagao haste hapang tong kwchang halok naio, arono tabuk phatarni borok phaiwi silairok tubui phai tonglaikha hasteo. Tamoni bagwibo o silairok tubui Biharni haste ha ari laiwi haphaina nangkhana borok eba Tripura hasteo phaiwi bwskango mungsa swkta kotor uansukmung tong borokni. Tabuk belaino kiri koroni halok achaijak. A jorao police rokbo borokni barjano naikolwi samung khai tongo, je twi khe hasteo tong kwchang halokno narwknani bagwi. Haiphano omo hai khe silai twiwi phatar hasteni ha ari laiwi tamoni bagwi borok Tripura hasteo haphainani nangkha, abono tabuk swngmung kotor. नमस्कार। आज सुबह हमारी टीम, जिसमें district intelligence branch और एसडीपीओ धर्मनगर के नेतृत्व में, आज सवेरे अराउंड 2 बजे एक इंटेलिजेंस मिला कि बिहार से दो लोग आए हुए हैं और उनके साथ आर्म्स होने की संभावना है। 1:30 बजे एक ट्रेन आई थी, जिससे ये लोग आए थे और एक होटल में रुके हुए थे। तो हमने एक टीम गैदर किया और district intelligence branch और एसडीपीओ धर्मनगर के नेतृत्व में वो टीम ने जाके उनको कॉर्डन किया और जब उनको पकड़ा गया उस होटल से, उनकी तलाशी ली गई, तो उनके पास ये एक पिस्टल मिला मैगजीन के साथ। तो ये जो दो लोग हमने अरेस्ट किए हैं, वो बिहार से हैं, बिहार समस्तीपुर से, जिनका नाम नीरज कुमार, इंदल मुखिया है। और हम आर्म्स एक्ट में इनके ऊपर केस ले रहे हैं, ताकि हमें आगे का पता चले इन्वेस्टिगेशन में कि ये किसने ऑर्डर दिया था, ये वेपन किस लिए था और कौन इनका खरीदार था। तो जनरली ये बिहार से आया है और अभी हम आगे का इन्वेस्टिगेशन केस दायर कर रहे हैं। कोई राउंड मिला क्या?